Bu qış mevsimiñ şiddeti keçti, Başqa renkke kirdi zemane, dostum. Baar demleriniñ qoqusı tüşti, Dağıttı anberin ciane, dostum. Що кожна людина вона має знати рідну мову, має відчувати з нею зв'язок, і лише знаючи рідну мову, люблячи рідну мову, культуру, ти зможеш оцінити мову іншого. Bizim kibi ocalarımız bu merasimlerge qol tutsa, öz talebelerini ketirse, bu künni qayd etse, pek yahşı olur edi.